C'est topé au tonic. Salut Lucas, salut tout le monde. Aujourd'hui, on se retrouve pour un cocktail que je ne connaissais pas. Le Morning Glory Fizz. C'est donc l'histoire de ce cocktail vient fin 19e. En gros, c'était très courant qu'après une bonne nuit de boisson, on se retrouve et dès le lendemain matin, pour ne pas perdre le rythme, on continue à boire et pour pas en fait laisser la gueule de bois s'installer. Donc écoute, pourquoi pas. Du coup, nos ingrédients, c'est assez simple, c'est du scotch, du sirop de sucre, un petit peu d'absinthe, du citron jaune, du blanc d'œuf et un petit top-up au tonic. Et je te propose d'y aller dès maintenant. Donc, au shaker, on commence à avoir l'habitude, on remplit de glaçons, notre petit blanc d'œuf. Ensuite, on va mettre 1 centilitre de sirop de sucre, 1 centilitre 5 même, 2,5 centilitres de citron jaune, ce qu'on appelle une bar spoon d'absinthe, donc c'est vraiment la petite cuillère à mélange. On va juste mettre sur le dessus de l'absinthe dans la cuillère, faire tomber comme ça, pas plus. Et ensuite notre scotch. Là j'ai pris un petit Gold Label. C'est un scotch que franchement j'aime beaucoup. Très sympa. Et on va en mettre 5 centilitres. Là on a notre petit 4. Et notre petit 1. Bien sûr le tonic ce sera ensuite. Puis on va filtrer, puis shaker sans glaçon, comme d'hab. Donc on dry shake pour avoir une mousse bien onctueuse. Ça a l'air onctueux là. Hein. Sans rajouter de glaçon, on va juste le poser comme ça, délicatement dans notre verre, sans glace, comme ça, et on va bien. Voilà. Et après, là, j'ai pris un petit tonic français, la French. Et on va toper légèrement comme ceci. Très bien. Pas de garnish, il se suffit à lui-même. Et on va goûter ça tranquillement. Vraiment l'absinthe, pas plus que ça. Hein. Déjà, vous voyez ce qu'on a mis. On en a mis une bar spoon. C'est déjà bien présent. On a ce côté très onctueux, très gourmand du blanc d'œuf. C'est très cool. Et on a le scotch qui vient relever un peu tout ça. C'est très sympa. Le tonic pour le côté un peu fizz, quoi.